Ҫак кун 87 ҫул каялла чӑваш кино ӳкернӗ «Апайка» кинофильмӑн премьери иртнӗ. Авторӗ тата режиссерӗ Иоаким Максимов-Кошкинский. Шел пулин те, кинофильм паянхи кунччен упранса юлман.